Uy, grabe ka. Ginagawa niya, naka-signal light na, mabante ka pa kasi. Naka-signal light na kasi yung isa eh, dumiretso eh. Signal light na isa, pakaliwa. Isa, pinasok na rin. Yun. Pinasok eh, pakaliwa na isa, naka-signal light eh. Nag-overtake sa kaliwa. Nakawaray sa Oo. Yun, tinamaan. Naka-signal light na eh. Gagawin mo ng kalsada eh. Nag-aagaw.